Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nazmir bin Samir dari PJJ Kota Kinabalu, nomor metrik 276531. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan mengenai tugasan kumpulan kami, yaitu komunikasi. Kita pergi kepada pengenalan komunikasi. Seperti yang kita tahu, komunikasi ini telah pun wujud bersama dengan penciptaan manusia oleh Tuhan. Tujuan komunikasi ini adalah untuk penggunaan untuk berinteraksi dan bertukar maklumat antara satu pihak dengan pihak yang lain. Ini dapat dibuktikan lagi dengan sejarah awal tamadun Islam, yang mana ayat-ayat Al-Quran telah disebarkan melalui komunikasi lisan secara bersemuka. Ini ayat-ayat Al-Quran kemudian diterjemahkan dan ditulis pada kulit binatang supaya ianya tidak hilang dan ianya boleh digunakan pada generasi yang akan datang. Ini jelas menunjukkan pendekatan dan aplikasi komunikasi berubah secara seiring dengan kemajuan serta persekitaran masyarakat. Kita pergi kepada komunikasi. Apa itu definisi komunikasi? Definisi komunikasi bermaksud elemen yang mana komunikasi ini adalah elemen yang penting dalam kehidupan manusia, karena ianya dapat membantu manusia untuk menyampaikan serta mengembangkan ide yang ada. Definisi komunikasi oleh Norton 1983 mengatakan komunikasi ini adalah proses individu yang menghantar rangsangan serta mengubah suai tingkah laku individu lain. Dalam arti kata lain, definisi komunikasi juga adalah proses penyampaian maklumat dan ide-ide dari satu pihak kepada satu pihak yang lain melalui keadaan saling mempengaruhi antara kedua-dua pihak. Itulah adalah yang dimaksudkan dengan komunikasi. Sekian. Saya Andy Maxwelli, nomor metrik 276479 dari PJJ Kota Kinabalu, akan membentangkan bahagian falsafah komunikasi. Falsafah bermaksud alam minda atau pemikiran semula jadi yang disebut sebagai berpikir atau pemikiran. Falsafah adalah untuk berpikir secara mendalam dan sesungguhnya tentang suatu perkara, yang mana falsafah adalah hasil daripada minda manusia yang mencari dan memikirkan kebenaran secara berperingkat. Dengan kata lain, falsafah adalah kajian dari kebenaran segala-galanya. Komunikasi pula dapat ditafsirkan proses bagaimana sesuatu maklumat itu disampaikan kepada seorang atau dalam bentuk kumpulan masyarakat. Oleh itu, falsafah komunikasi dapat didefinisikan satu disiplin yang meneliti secara asasnya tentang komunikasi saintifik dari teori kepada semua perkara yang berkaitan dengannya, seperti satu disiplin yang meneliti teori, metodologi, analisis, kritikal, dan holistik secara teori. 4 tonggak utama dalam falsafah komunikasi. Yang pertama, ontologi, ialah ilmu komunikasi yang dipahami melalui objek material dan objek formal. Yang kedua, epistemologi, ialah kaidah untuk mendapatkan pengetahuan serta mengenai pengesahan dan kebenaran dari pengetahuan. Yang ketiga, aksiologi, adalah tentang mempelajari dan membincangkan manfaat yang diperoleh dari sains dan menyifatkan sifat nilai baik etika dan estetik. Yang keempat ialah logik, adalah berkaitan dengan kajian terhadap prinsip-prinsip dan kaidah pemikiran. Ianya adalah suatu pemikiran yang dikomunikasikan atau disampaikan kepada orang lain, yang mana merupakan suatu keputusan sebagai hasil dari pemikiran seseorang secara logik dan rasional. Kepentingan falsafah komunikasi. Yang pertama, sebagai panduan hidup setiap individu pada hari ini, karena seseorang individu secara tidak langsung akan mengikuti atau mengamalkan falsafah atau pemikiran yang ada di dunia pada saat ini. Yang kedua, falsafah juga penting karena ianya akan menjadi medium kepada perkembangan ilmu yang terdapat di dunia pada saat ini.
Yang ketiga, sumbangan ahli falsafah juga boleh dikatakan penting karena ianya sebagai pemberi cahaya kepada masyarakat agar memahami makna sebagai sebenar sesuatu perkara yang berlaku. Yang terakhir adalah falsafah akan menjadikan kita seorang individu yang lebih mempunyai pemikiran yang kritikal dan berwawasan jauh, seterusnya membentuk kandungan komunikasi. Salam sejahtera, saya Miguel bin Kensan, nomor metrik 276-519 akan membentangkan tentang jenis-jenis komunikasi. Oke. Terdapat 8 jenis-jenis komunikasi yang saya akan terangkan. Oke, yang pertama jenis komunikasi intrapersonal. Komunikasi intrapersonal ini ialah satu komunikasi yang terjadi dalam diri kita sendiri, di mana proses dalam pikiran kita untuk membuat penilaian atau mempersepsi dalam sesuatu keputusan yang hendak dibuat. Oke, kita pergi yang seterusnya, komunikasi interpersonal. Komunikasi interpersonal ini adalah komunikasi yang berlaku antara dua individu atau lebih, di mana komunikasi ini merupakan satu komunikasi sebagai penyelesaian masalah, penyampaian maklumat, dan memahami antara satu dengan yang lain. Kita pergi yang jenis komunikasi yang ketiga, yaitu komunikasi kumpulan. Komunikasi kumpulan ini terbentuk hasil daripada interaksi antara individu di mana membentuk satu entity dalam mencapai satu tujuan yang sama. Oke, komunikasi yang keempat, komunikasi organisasi. Komunikasi organisasi ini adalah melibatkan proses pertukaran maklumat, yaitu dalam sesuatu organisasi daripada hierarki paling atas kepada hierarki yang bawah untuk menyampaikan sesuatu maklumat atau informasi. Oke, seterusnya komunikasi awam. Komunikasi awam merupakan kita akan membayangkan dalam suasana yang ramai, di mana satu individu akan berkomunikasi dengan khalayak ramai dengan tujuan untuk menyampaikan informasi, yaitu dengan cara formal. Oke, seterusnya komunikasi massa. Komunikasi ini diartikan sebagai sebaran am, yaitu sesuatu komunikasi untuk menyebarkan maklumat, contohnya menggunakan radio, telepon, dan surat kabar. Komunikasi yang seterusnya adalah komunikasi antar budaya. Komunikasi antar budaya ialah bertujuan untuk agar satu individu dengan individu yang lain agar memahami antara satu sama dengan yang lain, di mana perbedaan latar belakang yang berbeza. Oke, kita pergi komunikasi yang terakhir, yaitu komunikasi atas talian. Komunikasi atas talian juga dikenal sebagai komunikasi media baru yang mulai mendapat perhatian, di mana komunikasi ini menggunakan peralatan elektronik, yaitu bercirikan secara maya, seperti kita menghantar message melalui WhatsApp. Itu saja dari saya, terima kasih.